Thaina mamangayda AKIBA LEITABA mathawna maringjal yamna leiba mapangal yamna kanba ningthau machanupa amakhak lerame. Konungda nungayay phana leiba punsiduda mahaksi atanba asum polaklamme. Aduna mahak malemgi mapham kaya marumda koina chatpa pamlamme. Maram aduna mahak mapa ningthauda haijaramlaga mayumdagi thoraklamme. Mahak ayuktagi numidang phawba numit khuding asum lepa leita chatlamme. Mamay thangda mahak hingchaba amagi mayumda thonglare. Hingchabadugi yumgi manakta hingchabaduna kauba langba sanabagi achauba kangdrum akakpa ujaw kaya marum taraga lerame. Ningthau machaduna madu kauba langba sanarame. Ningthau machasina asumna kauba langba sanabagi makholsi taba matamda hingchabadu imungdagi thoraklaga hairaklamme. Hey, mi macha! Kanana nangonda adugumba pangaldu hapiribano. Ningthau machanupana harikliba khonjeldu tamna yankhatlamme. Matamduda hingchabadu mangonda yangtharaga leirame. Ningthau machana thauna leina khumme. Kananasu pidena. Ha, apangba nangna khalibabu nangna thanta akanbani haina khanjaribanine. Nangna tauba ngamba khudingmak aishu loinamak tauba ngame. Maduda hingchabadu wakhal ngeha khallaga hariklamme. Oh, nangna adugumba mi oirabadi sidayai pambida paliba semdu heklaga pubirao. Ningthau machadu khara ngakna khumme. Nangdi madu kari tawgadoriba? Semdu aigi natte, aigi nungsibida pinabane. Mahakna hariba semdu aingonda purao hairi. Aduga aina haiba khudingmak mahak yarage hairi. Aina semdubu thiba mafam khuding koina chatlurabane. Adubu sukteng thengade. Oh, madugidamak karimata waruno. Madugi thabaktudi karishu leiba thabak nateda. Aduk laina khangano. Semdu phangnaba honaba haibasi araiba amadi natte. Sem pambidu hauriba laikoldu chekpal kaya marumna khabane. Aduga lamlakki sa kai kayana ngakselaga leibane. Sem pambiduda nahakna kakhatpa ngamlabasu semdu heknanaba lamba matamda semdugi mapada achauba khuji amakhak yalaga leibane. Khujiduda khut thingjilaga hekadabane. Hariba thabaksidi oithokpada khara wana thokane. Haha, madugidamak thoina khalunu hingchaba. Aisi daw khwaidagi yaba pangal kanba misak amane. Asumna wari kaya sanarabagi matungda asigumba akan athawgi thabaktu ngairaga lerakliba ningthau machadu sidayai sem pambidu thiba laklamme. Mahakna koina asum lakpa matamda mamay thangda hingsabana taklakpa sidayai sem pambidu hauriba laikolduga chap manaba laikol amakhak thengnarame. Laikoldu chekpal kaya marumna khajilamme. Chekpal singduda paliba thong singdu loinamak lolamme. Mafamduda sa kai kaya marumsu tumlaga leiramme. Sa kai singdu tahandana tuminna makhol thokanda ningthau machanupadu chekpal singdu mathang kakhatlaga tanthoklamme. Mamay thangda laikoldugi manung ithang thangbada hauriba sidayai sem pambidu thengnarame. Pambiduda sem amakhak palaga leirame. Pambidugi manakta chawkhraba nongsa amasu tumlaga leiri. Ningthau machadu sem pambiduda kakhatlaga semdu makhutna lamnaga heknaba hotnarame. Semdu khutna lamnaga hekpa matamda mafamduda yamna chawba khuji amakhak yalaga leirame. Aduna khujiduda khut thingjilaga semdu hekpa tarame. Ningthau machanupaduna khujiduda makhut thingjilaga semdu hekpa matamda yamna chawramba khujidusu khudakta khangpik piksan khiramme. Aduga ningthau machanupadugi makhutta chejet laksin khiramme. Khujiduna laksilakpa aduda mahak aduki matik naramme. I phawba thoklamme. Adubu ngaihak leiragadi khujidu khara amuk kopthoraktuna ningthau machaduda chap chaba haibadu oikhiramme. Masigi matungda ningthau machanupadu udagi tapna kumtharaklaga chekpal lom tamna laklamme. Agakpani matamduda chekpal dugi paliba yotki thongsingdu ahauba makholga loinana masa mathanta hangdok charaklamme. Makholduda tumlamba nongsa achaubadusu mitkap thoraklamme. Adubu yamna ngaklibadi nongsadu ateba hui amagum ningthau machadugi matung inarakhe.
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫" ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯦꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯛꯇ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯖꯤ ꯁꯤꯕ ꯎꯗꯕꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯁꯤꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯔꯨꯅꯤ?" ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ, ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯝꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯂꯧꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒ ꯅꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ, ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯝꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯅꯝꯅꯕꯁꯤꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯊꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯅꯔꯁꯤ." ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯨꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯈꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯒ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯤꯗ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯗꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯈꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
Matamduda ningthau machanupadu mamittu masel marang khara uba ngamlamme. Mahakna mathakta yankhatluba matamda uchek amakhak sumdring pairaklaga chauraba ujau amada pop launa thomjillaga turelda tasinkhibadu mami sami uramme. Thangnaba mitkupta uchektu amuk isingdudagi kakhalaklaga ujaudugi manakta paikhalakhi. Aduga usawasa maraktuda leiraga pairaga chatkhi. Ningthau machadu madu uba matamda laina mangonda karigumba thaujal kharadi pibiri haibasi khanglamme. Aduna mahak tureldugi isingduna mamai mamitta sasilamme. Khudakta masel marang uramba mamittu khudingmak sengna uba ngamlakhi. Mahakna sembiba mapubu hanna thagachaраmme. Masigi matungda ningthau machanupadu nongsaduga loinana asum laklamme. Makhoi lepa leita asum lakpa matamda angakpa akibagi masak phanglaba yumjau amakhak thengnaramme. Yumdugi changpham thongalda mapi marol amuba setpi kuchu musin mubi nupi amakhak leplaga leibasu thengnaramme. Nupiduna haraklamme. Pukchel chauraba ibungo aibu mitrangi lewasidagi amukta kokpiramo. Oh, aibu kari tawju haibage. Nahak yumsida ahing ahumkhak lekpiyo. Nahak na mafamsida leiba matamda thamoida akiba amata phauba yade. Numidangi matamda akiba tamthiba khonjel kayamarum nangonda tahalakani. Adumna numit humnisi senglaba thamoiga loinana awaba khangba ngamlabadi aibu mitrangi lewasidagi kokpiba ngamgani. Oh, phare. Mapuna chanbirabadi ai nahakna haribadu soidana pangthokpa ngamne. Asumna hairamlaga ningthau machanupadu mahakki nongsadu thanamlaga yumdu tamna mathanata changkhiramme. Chawkhraba yumduda kanamata leibasu uramde. Khudingmak isik chiklamme. Leiriba potchai pumbasu akiba phangna ningthijaramme. Maphamdu hek yengba matamda swai lauba maphamne. Yumsida ningthau machanupadu numit taba ngairaga leire. Numit hek tabaga chawkhraba kadugi leimaidagi phaklangdagi kachindagi phatraba akibagi masak oiraba thawai kayamarum paithoraklamme. Aduga thawai singduna ningthau machanupadu karimata uda kadugi mayaida pulap phamlamme. Aduga makhoi mayamdu karigumba makhalgi masana amakhak sanabagum tawramme. Adumna sanabaduda phatraba thawai amadi maithiramme. Adudagi maithiraba phatraba thawaiduna haireklamme. Hais, mafamsida aikhoigi maraksida atopa mi ama yauba male. Masinane aina maithirebasi. Adudagidi phatraba thawai mayamdu koirei leiraga yenglakpa matamda matai waida tuminna phamlaga leiriba ningthau machanupadu ure. Thawai mayamduna ningthau machanupadu tamna khekna lauraga songsinnaраklamme. Makhoina mahakpu phuba sikpa singba khupakna thabana singba kayamarum tawramme. Asumna yamna thina phuba cheiba tawrabasu ningthau machanupadu ayo haibagi makhol amata thoklamde. Tuminna adum leiramme. Nong ngalakpa matamda thawai singdu loinamak mangkhiramme. Matamduda ningthau machanupadu masadu aduki matik choktharamme. Lengba phauba ngamlamde. Ayukki matam oiraklaba matamda musin mubi nupidu fajaraba sanagi khuzai amada niknik lauba ising khara puraga laklamme. Isingdu achamba ising oiramde. Isingduna ningthau machanupaduda haithaba matamda ningthau machanupadu hanagum masadu kankhalklamme. Adudagidi nupiduna amuk haireklamme. Nahak ahing amadi mai pakna lanthokpa ngamle. Mathangi ahinggidamak sem sabiro. Asumna hairamlaga nupidu chatkhi. Nupiduna chatkhiba matamda ningthau machanupana musin mubi nupidugi makhonggi saruktu tabarabi ningthijarabi kuchu olambadu uramme. Asumna mathangi anisuba ahingdusu amuk yoraklamme. Numit asidasu phatraba thawai singaduna ningthau machanupadubu phuba netpana singba tawramme. Handakti ningthau machanupadu sathina sokle. Masadu ihingna hingsaramme. Adubu mahak wa machit amata ngangda akiba amata leita adum leiramme. Nong ngalakpa matamda thawai singdu hankre. Ngaihak leiragadi musin mubi nupiduna mamang matawgum sanagi khuzai amada
nik nik lauba sidayay isingdu puraklaga ningthau machanupaduda haitharamme. Matamduda ningthau machanupadugi asokpa pumbadu loinamak phakiramme. Masasu hanagumna kankhalakhi. Ningthau machanupadu phahalamlaga kuchu mubi nupidu chatkhiba matamda ningthau machanupaduna ure. Madudi musin mubi nupidugi thabak mapa phawbadi masak matau ningthijarabi amagi kuchu komen amadi saban olambado. Masigi matungda ahumsuba numitki ahingdu amuk yoroklamme. Ahingi matamda phatraba thawaisingdu laklaga law khonglaga ningthau machanupadu hanadagi hena sathina phuramme. Handakti sathina otnaiba phube henman khibana ningthau machanupadu ihingna hingsarabagi matungda thawai thakhiramme. Nong ngalakpa matamda musin mubi nupiduna hanagi matawgum khuzaida ising phuraklaga ningthau machanupadugi masada haitharamme. Mitkup kharagi matungda ningthau machanupadu sor holakhe. Tapna tapna mamai mamit pangthoraklamme. Mahakna mamit pangthorakpa matamda ure. Mangonda ising hairamliba nupidu masak mataw ningthijarabi laigi machagum ningthijabi ningthau machanupi amakhak oiramle. Aduga yumdusu fajaraba konung amakhak oiramle. Haujikti mahakna khangle mafamduda leiramba laiwa pumbadu magi akhang kanbaduna loinamak kokhankhre haibase. Tanjaduda mafam khangda mangluraba konunggi manai masal amadi ningthaudusu changlaklamme. Masigi matungda wari pumba ningthau machanupiduna mapa ningthauda tamlamme. Adudagidi ningthauna thauna phaba ningthau machanupaduda mahakki machanupidu chauna dhumdam tauraga luhongbiramme.